Khotso mothemo e fihlile nako ya hore ke tle ko fe le nnaneo le o le ratang haholo la Makgulong A Matala e ba le nna hona jwale o fihla mane metsotsong e 30 ka morao hora ya 10. Metsotso e 28 ho leba horeng ya 10. Momamedi ke kopa ho botsa. Ke kena tabeng ya kajeno. Re reng hantlentle jwalo ka tjhaba se setso. Re reng rona batho ba batsho. Ka bana ba bakana ba ba mmeleng ba santsane ba le banyane. Re reng kore ke setshwantsho se jwang seo re fanang ka sona. Na ho ima ha bana ba le lemong tsena tse tlase a se sona seiponi sa rona na. Na ho ima ha bana ba le dilemong tsena tse tlase ebe a se sona setshwantsho se re behang pepeneneng hore re phela jwang. Na a se sona setshwantsho se reng ho hlekemane ho mahleke makeisheneng a rona. Na a se sona setshwantsho se reng ho hlekemane ho mahleke malapeng a rona. Momamedi le dikereke di keke tsa kgona. O tjho jwalo Miles Monroe. A re le dikereke tsa dikereke di tla imelwa ho thiba sekgola sena seo re shebaneng le sona. Ho na le phoso, ho na le mathata a rona ka borona jwalo ka bana ba rantsho a re lokelang ho a lokisa. Motheo o peperane. Motheo wa thothomela, a wa tsitsa, a wa dula hantle. Na ebe se a se sona setshwantsho se re bontshang hore re jwang rona. Ho ima ha bana ba bangata ha kana ba banyane, bana ba be mmeleng ka nako e thata e. Ka nako eo moruo o leng tje. Na ebe a se nnete na hore sena ke setshwantsho se re bontshang hore na rona re jwang. Sena ke setshwantsho se hlakileng hore rona re jwang, re phela jwang. Ha province ka nngwe e bontsha hore ka ba bana ba sekete, bana ba 1,100 a itseng ba leng lemong tse tlase ho tloha baneng ba lemong tse 10 ba mmeleng. Ai phoso e teng ka rona. Ho na le bothata momamedi, ho na le bothata bo re lokelang ho sheba rona tjhaba se setso. Na bothata ke bana ba kapa ke rona? Na bothata ke rona kapa ke bana ba? Bothata hantlentle bo kae? Ebe sena se sona setshwantsho se bontshang ka moo ho hlekemaneng ka teng malapeng a rona, ka moo ho hlekemaneng ka teng metseng ya rona. Maoba re ne re shebile mona ho marangrang, re bona banna ho duma sethunya, monne mong a bila robala boroko ba o qetela
a robala boroko ba o qetela banna ba tshwere dithunya tsa mosebetsi ba se mosebetsing ba tshwere dithunya tsa mosebetsi nna seno a se sona setshwantsho sa bophelo ba rona gore re phela jwang rona jalo ka tšhaba se setso ore Miles Monroe ha bua ore metheo e a reketla ore metheo ya bophelo e fedile ore se lokelang ho lokiswa hona jwale le baruti a keke ba kgona ho se lokisa le dikereke di keke tsa kgona ho se lokisa ore le ba le molaong a keke ba kgona ho lokisa bothata bona bo lefatshe le leng ka hare ho bona rona Afrika Borwa re ka re ho bothata bo makatsang bosiu bo fitileng hona le motho ya kenetsweng bosiu bo fitileng hona le motho ya bolailweng o seng ha ka jeno hona le motho ya bolailweng motsotsong ona jolo ka ke bua hona le banna ba mathisana ba lwantshana maobane hona le ba bolailweng maoba hona le ba bolailweng hona le ya ileng a hlaselwa ke monna ile ngwanana o bathong morena ho etsahetseng ka jeno motse wa Diepsloot le maobane le maoba le bekeng e shweleng ha sa le motse wa Diepsloot o theola meokgo ba ai ba batle ka re ho Diepsloot ba theola meokgo ba lla ka diketso tsa botlokotsebe motho e motsho ho motho e motsho motho e motsho ho motho e motsho motho e motsho ho motho e motsho wo ke manyatlang hore lamolela ke manyatlang hore hlolela ntwa ena mommamedi e re ko bolelle re ka kenya maponesa a mangata re ka kenya baruti ba bangata empa ntwa ena e ka hlolwa ke motho ya bitswang monna ke yena ya ka hlolang ntwa ena o tsho jwalo moruti wa ka o re monna ke yena ya ka hlolang ntwa ena ke yena ya ka hlolang bothata bona bana ba le motse 10 ka jeno ba mmeleng bana ba le motse 12 ka jeno ba mmeleng ngwana eno a mpa ena o e jara ka mmele o feng o jara mpa ena ka mokokotlo o feng o jara mpa ena ka masapo a feng o jara mpa ena ka masapo a feng o jara mpa ena ka mangole a feng o jara mpa ena ka matsoho a feng o jara mpa ena ka matshwafo a feng o jara mpa ena ka pelo e feng Khotso mommamedi dumela ngwaneso lenanong la Makgulong A Matala dumela mommamedi lenanong la Makgulong A Matala hona o bontsha hore phoso e kgolo e teng makeisheneng a rona e ke kenya thijwa ke maponesa e ke kenya thijwa ke baruti e ke kenya thijwa le bao re reng ke basebeletsi ba setjhaba bothata boteng ke tlo fa rona bothata bo kae ke nka mabenkele Tshebeletso e ratwang Lesedi FM bothata boteng metheo ya malapa ya reketla metheo ya malapa ya reketla malapa kuona a thehang setjhaba malapa kuona a thehang setjhaba o rata kapa o rate setjhaba se thewa ke malapa o rata kapa o rate setjhaba se thewa ke malapa ha malapa sa tsitsa ha metheo e fedile ore monnenwa Miles Monroe ore ke monna ya ka thibang bothata bona hobane modimo o kgethile monna a mo beha tshimong ya Eden a mo kgetha hore be mosireletsi a mo kgetha hore be titjhere o tsho jwalo monna enwa o re ka jeno monna o tlohile mo ana a tlamehile hore a dule teng ke ka hoo modimo ha ka botsa mosadi tshimong ya o botsitse monna a radama o kae a radama
o ho kae ha ka botsa mosadi o botsitse monna a re o ho kae ha ke bala buka eno maobale maobane ya monrua ke ile ka seka meyogo ke ile ka theola meyogo o ile wa bona ho marangrang ha banna ho no duma sethunya monne monga robala fatshe senatla sa monna se paqa makgetlo la o qetela lefatsheng o ile wa bona ho no bolela hore bothata boteng hona malapeng a rona borra dipolotiki bana ba re sa ba kgolweng ka nako engwe ba tswa kae borra dipolotiki bana ba lwanang bana ba tswa kae ba tswa hona metseng ya rona ba tswa hona makeisheneng a rona ba tswa hona malapeng a rona hona ke setshwantsho ke a gutla hape ke setshwantsho sa rona baruti ba phuphuletsang bana ha ba re ba ilo rapella bana ba phuphuletse bana ba phuphuletse bana moruti a ye seropeng ha tlameha hore a etse mosebetsi wa thapelo ebe thapelo le mahlo le molomo le leleme di a seropeng ho etsahala eng hona ke setshwantsho sa rona hona ke seiponi sa rona utlwe ngwana o jwetsa rena ke sentswe ke principala a re ke principala hona ho bolela eng ho etsahala eng makeisheneng a rona ho etsahala eng metseng ya rona ho etsahala eng ka malapeng a rona hona ke setshwantsho se hlakileng sa hore re jwang ke setshwantsho se hlakileng sa hore re jwang motho ha swabe motho a tlo ntsha heke ya hao ye o e sebeleditseng ka thata motho ha swabe ho thuba lebitla la ntatao ha swabe motho ho thuba lejwe la mmao le o le kentseng ka thata motho e motsho ha tshabe motho e motsho ha swabe ho ya mabitleng a ilo thuba majwe a batho ha swabe ho ya mabitleng a ilo tjhekolla setopo sa motho ha swabe ho ya mabitleng a ilo ntsha lekase la motho leo motho a patilweng ka lona hona ke eng momamedi e motle nda a se seiponi sa rona na ha ke tsebe rena ke itse motheo o fedile modimo ile a botsa monna re o hokae o ile a botsa ke bala buka ena ya Miles ho na le mo Miles a reng butle ke bapale pina Hallelujah. Kandiyekelelwa nguwe Thixo ngophalala njengamanzi kandiyekelelwa nguwe Thixo ngophalala njengamanzi ho etsala imitseng ya rona maoba ke ne ke bua le mme mona a re molekane wa hae o nkile ngwana wa selemo ke ne ke bua le mme mona ho etsahala eng bothata bo kae ho baneng re hloleha ho phedisana hantle ke ho etsahala eng metseng ya rona metheo ile ya reketla ho mahleke ho hleke mane ngwana ha tshabe ho kenela nkgono ngwana ha tshabe ho bula festere a kenele nkgonae ngwana ha tshabe ka jeno ho kenela mmae ngwana ha ungandiyekelela nguwe ngophalala njengamanzi motho e motle batho bana ba o re reng ba leshano ba tswa kae ha ba tswa makeisheneng a rona ha ba tswa malapeng a rona baruti bana ba etsang ntho tseo ba di etsang tse utlwisang bohloko tse swabisang ba tswa kae ha ba tswa metseng ya rona ha ba tswa makeisheneng a rona bana ba sehloho ba bolayanang ka sehloho ba tswa kae ha ba tswa makeisheneng a rona bana ba emelang bana ba bang ha sekolo se tswa ba ba otle ba ba nkele di-cell phone tsa bona ba ba nkele ditšhelete tsa bona ba tswa kae bana ba tswa kae bana ha ba tswa makeisheneng a rona na ha ba tswa malapeng a rona na ha ba tswa metseng eo re phelang ho yona na batho bana ba etsang re hloleha ho tsamaya bosiu ba etsang re hloleha ho ya boithabisong ba tswa kae ha ba tswa makeisheneng a rona na ha ba tswa malapeng a rona na ha ba tswa metseng ya rona na ke a o botsa yena o reng yeno o leshano hampe eno yena o reng nna ha ke mmatle radipolotiki ena nna ha ke mmatle moruti ena o tswa kae
yena principal eno reng a o e batle yena yona wa school governing body o reng a o mmatle o ditaba o dinthonto o tswa kae hona ke setshwantsho sa rona ke ka moo re leng ka teng ba tswa kae banna bana ba tletseng ditoronko ba tswa kae batjha bana ka jeno ba tletseng ditoronko ba tswa kae ba tswa makeisheneng a rona ba tswa metseng ya rona ba tswa malapeng a rona ka jeno bana ka jeno ha ba bua ngwana o na bua le nna a re ntate thusho le nna ke batla o hlaha televisioneng ke tume jwalo ka bester o ya hlaha mo 403 o ya hlaha 404 o ya hlaha 405 ha ke shebile mo television ntate thusho na ke a bona da le nna ke batla o tuma jwalo ka yena ya hoba le nna ke batla o hlaha televisioneng le nna ke batla ka 11 o'clock ba bue ka nna ka 12 o'clock ba bue ka nna ka 1 o'clock ba bue ka nna ka 2 o'clock ba bue ka nna ka 3 o'clock ba bue ka nna a re bona da o itumejwa ke batla o tshwana le bestere le nna ke batla o tshwana le bestere thusho la tshojwalo go bolela ntwe e bolela eng mo mamedi ke o botsa ha o imametse o ka tsheha wa kekete empa e re fa setshwantsho sa o re leng sona a hare o batla o tuma jwalo ka nna no ke batla o tuma le nna ke batla o hlaha mo TV ntate thusha o mpitsa thusho nna ke thuso ngwana ka ke thusho ke a botsa momamedi ho etsala eng ka rona batho ba batsho ho etsala eng re ya kae tjhaba sena se setso re ya kae tjhaba se setso re rata le o swetsa ho na le motho ya ratang o swetsa ya thabelang ha ka swetsa motho e mong ho na le motho ya jwalo re ya kae hona jwale ntho tse etsalang makeisheneng a rona tse le makatsang o re tjhe ke qala ho e bona ntho e tjena o re tjhe ke qala ho e bona ntho e tjena batho ba ile ba kenela leponisa la mosadi le mosebetsing ba lethunya leponisa la mosadi le mosebetsing ba lethunya ka jeno batho ba rona ba kgona ho phela ditoting motho a tsamaya a ilo aha mokhukhu toting e re ha ngwana motho a ilo khala matlakala toting a be le sebete sa mothunya man ke eng ho etsala eng ka rona motho e mong a pate stopo a batla fela hore a je tšhelete ya koleke a pate gore e be mathata ke setshwantsho se jwang seo re fanang ka sona momamedi ko o botsitse potso e bonolo motho ha a fuwe sekolo le motsuwe hloko a ba hla hore ke yena ya sentseng ngwana o tswa kae motho o tswa lekeisheneng go phela makeisheneng a rona re tlameha hore re lle ka mang re tlameha hore re tletlebe ka mang moruti ha a tshwarwa moruti a re o ile o rapella bana ebe o tla phathatsa bana ebe o ya di-painting tsa bana ebe e teng thapelo penti kapa e teng pesalema e bitswang penti pesalema ntho ke a botsa momamedi motho ya stepping kwana e teng pesalema e bitswang stepping pesalema stepping number 1000 e teng na e teng pesalema stepping e teng pesalema penti e teng na ke a botsa motho o tswa kae wa dipesalema tsa dipenti o tswa kae o tswa makeisheneng a rona o tswa makeisheneng a rona o tswa lekeisheneng o feta mono ka dijasekoutu o feta mono ka dikholoro o feta mono ka kholoro ya cardboardo a ya mo a yang teng a isa pesalema yena ya stepping mo a yang teng maine ya kokene a kokene hle moruti maine a kokene
Maine bo kae basadi? Ntate Motaung. Dumela Maine. Ntate Motaung. Khotso hle Mofokeng ngwana Chief. Yo! Ah man. Ntate Motaung. Ngwana Chief. A ke tsebe na o potile kae? Ha le nna ke tsebe moruti ntshwarele. E re kena ditabeng. Kakata Chief. Me re kena ditabeng bothata le aka kapa bothata bo re kopana le bona naheng ya habo rona. Hallelujah, hallelujah. O ke ha nepahala. Hore re bone bana ba butso pele ho nako ya bona. Hallelujah. Ona le dinako tse ding tseo e reng ha mme a pheile. A pheile bohobe ke bone nako tse ding hona le nthonyana a e lahlelang mono a e ntsha. O tla utlwa ho nna bo ntse bo le hlama. Oh, Empa nna ka monko ntate Motaung ke utlwa bohobe bo ka bo butswitse. Empa mme tshwanetse a netefatse hore na bo butswitse na. Bothata ba rona ke bona re na le nako ya ho sheba bohobe a tlha bo so butswe. Ha ke tsebe na bo mamedi wa nkutlwa hobane ditaba di keke tsa dula di le ka tsela ena. Ntate Motaung ho na le dintho tse ka bang hlano kapa tse supileng. Tseo ke tshwanetse ho di supa lenanong lena hore hobane maemo a le ka tsela ena. Kapo hobane dintho di dutse ka tsela ena ho keke ha nepahala hore bana ba banyenyane re ba bone bana le bana. Ntate Motaung a se tsela eo ho seng ka yona. ha se yona moruti Maine hle. A se tsela eo bo Chifi le bo ntate mo Setai ba ile ba re ruta yona. Hai khona. Re rutwa tsela e jwalo ya hore bana ba banyenyane ba tshwanetseng e be ba hlokomelwa. Ai, E ba ba se ba fetohile basadi. hallelujah. A ya nepahala ka tsela eo. Ntate Motaung ke a tse ding tsa dintho tse etsang hore motho o ipotse hore na ho etsahala eng naheng ya bo rona. Ntate Motaung ho na le dintho tse hlano ho ya tse supileng tseo ke lakatsang re di phahamise. Moruti wa Ya ka. pele ke ena tikoloho eo bana ba phelang ho yona Kakata Maine. na e nepahetse. Hallelujah. Hobane bana jwalo ka ha o buile ba tswa metseng eo re phelang ho yona. Ba tswa malapeng ao re phelang ho ona. Ba tswa dikolong moo batswadi ba leng teng. Hallelujah. Jwale potso ke hore na boimana bo bokana-kana dipalopalo tse phahamang tjena di bakwa ke eng? Hallelujah. Ya pele tikoloho eo ba leng ho yona ha ya nepahala. Ntate Motaung ho na le letsatsi le leng leo kileng ka utlwa ye mong wa banna ya bitswang Puritan John Clapp a bolela hore tikoloho e sa hlokomeleng bana ba yona Yes, sir. e jwalo ka naha e nang le diphoofolo empa e sena jwalo. Kakata Ntate Maine. Motaung ka dumellana le yena hore diphoofolo ha di isa naheng tebello ko hore di ilo fula. Empa ha jwang bo le siyo ke bothata. Tikoloho eo bana ba phelang ho yona Ah, ha se tikoloho e nepahetseng. hallelujah. Rona re le bontate re tshwanetse re eme ka maoto. Oh yeah. Rona re le bo abuti re tshwanetse re eme ka maoto. Ntate Motaung ha so re ke ba behella ka thoko empa ke a tla ho bona. Rona re ka ra ema ka maoto. Ntate Motaung o tsebe jwale ho alehile bophelo bo botjha. Ha o sena ya tla etsa tikoloho e be tikoloho e fosahetseng. Ngwana ya molemo wa ngwanana tshwanetse a hlokomelwe. Ngwana ya molemo wa ngwanana ha o mo bona o bona ngwana hao. Hallelujah. Ha o bone sesebediswa se o tla go se sebedisa. Ya bobedi Ntate Motaung ke ena mme ha ke buile ka tikoloho ke bua ka rona setjhaba empa re ka bua le ka dintho tse ding tse kenyelletsang media hore na e be tikoloho ye kapo sebae seo Hallelujah. se fa bana dintho tse nepahetseng. Ntate Motaung re phela nakong eo technology e nkileng taolo mme bana ba na le kgahlamelo e kgolo dinthong tsena le ha o ka re o kenya dintho tsena tse thibelang kapo meedi ba se ba sheba dintho tse ding ba na le ditsela tsa bona. Ya bobedi ke yona Ntate Motaung Hallelujah. mme re a tseba haufinyana re ile re bana le seboka mane KZN mo ka hodima dintho tsohle ha ba ne ba shebile hore na e le ho etsahala eng hobaneng a mang a mabaka a etsang hore bana ba ime ba re ke moruo o putlaneng ke tlhokeho ya mesebetsi. Ntate Motaung a re ke le shebe ka mahlong taba ena
ngwana ena metswalle ya hae e apara diaparo tse ntle, metswalle ya hae e ja dijo letsatsi le tjhabane le dikelang tse rothisang mathe. Jwale o ba le kgatello ka lebaka la hoba ha ana letho, o ba le kgatello ka lebaka la hoba ha ana sa ho ja. E lo sa re ke iketsetse polane e le mo phoso e leng teng, empa a shebe ka nqane yena ya ho etsa polane, yena ya tshwanetse ho thusa hore polane e kene tshebetso. Ntate Motaung ke motho ya phoso, ke ngwana hao, ke ngwana hena ye mane hena. Ntate Motaung moruti hape wa re tshwanetse ke re shebe bana ba rona. haleluya. Re le ra bua ka mantswe yana dilemong tse fetileng, qala ka ntho o tshwanetseng ho qala ka yona, Haleluya. ska qala ka ntho o tshwanetseng ho qetella ka yona. Amen. O bona bana ba ya hodimo le tlase, o sa utlwisise hore na ba phaphile ke eng. Ona manena mothiba mmono ha mothibi mmono kopana le yena kae, ha o kopana le yena kae wa ipotsa hore na ngwana yena o batla eng. Haleluya. Ngwana yena tshwanetse ho dibukeng tsa hae o ka le posing. Ngwana yena ya tshwanetse ebe o etsa assignment ya dikopo. Ngwana yena ya tshwanetse ho ntsa itlhophisa. Ntate Motaung ha e mabota ana tseba ho etsa ditaba. Oh, Le what tlo you? le hlolo le nane la Makgulong. Oh, yeah. Jwale Ntate Motaung ho na le mantswe ke a ratang haholo bukeng ya dibuka. Ke kopa ke mpe ko wa dimele khepe. E bale ntate Maine ba ka jeno ke itse ke batla e be wena, nna ke dula fela ka jeno jwalo ka qhoku, wena o ka kate. Ntate Motaung ha o tshotse jalo o phamisa flaka hore Maine nyoloha. Ke a leboha moruti. Se kene difileng tsa Salomone khaolo ke ya borobedi, temana ke ya borobedi, re tlo thewa le yona. E ba difileng tsa Salomone re utlwa mantswe a reng re na le kgaitsedi e monyenyane Ka kata. ya esong ho be le matswele. Re tla etsang ka kgaitsedi ya rona mohla ho Pholwane. Ntate Motaung mantswe yana kapa temana ena difileng tsena tsa Salomone re na le kgaitsedi ye monyenyane ya esong ho be le matswele. Ya song ho be le matswele. Re na le yena ha so be le lona melora. Haleluya. Re na le kgaitsedi. Jwale Ntate Motaung potso ke ena, re tla etsang ka kgaitsedi ya rona mohlala ho Pholwane? Re tla etsa jwang ka yona, ka yena? Ntate Motaung ke bua le Afrika Borwa, ke bua le Lesotho le Botswana. Re na le kgaitsedi ya monyenyane. Ka kata hle monna. Basotho baba le lona melora re etsa jwang? Ke hloka banna, ke hloka bahlankana ba ka etsa moralo seng hona, ba re tlo etsa jwang? Ra kopanya maboko, ra kopanya dintho, re tlo thibela jwang? Haleluya. Ke mamela Ntate Motaung re na le kgaitsedi ya rona, re tlo etsa jwang? Re tshwanetse re mo tshireletse. Ke bua ka banna ba shebelang pele, ke bua ka banna ba nang le maano, ke bua ka banna ba reng tikolo ya rona e tshwanetse e nepahale. Re tlo etsa jwang? Ka kata. Re etsa jwang ka kgaitsedi ya rona? O santshane a le monyane, ha re a tshwanela re dumele hore a hahlamelwe ke nko e mebe. O santshane a le motle, bokamoso bo teng ka pelo ho yena. Re tlo etsa jwang? Ke botsa Afrika Borwa, Potch. ke potso eo o e botsitseng ha o qala Ntate Motaung, hore ebe re tlo etsa jwang? Dintho di nepahetse ha di dutse ka tsela ena. Difileng tsa Salomone o na le kgaitsedi ya monyenyane ya dulang Botshabelo, Haleluya. na le kgaitsedi ya monyenyane ya dulang Bergville, Oh, na yes. le kgaitsedi ya monyenyane ya leng Polokwane. Ah. Re tlo etsa jwang? Ho na le kgaitsedi ya monyenyane ya leng Krugersdorp, Ah. ho na le kgaitsedi ya monyenyane ya leng Mahikeng. Re tlo etsa jwang? Ke bitsa banna, ke bitsa bahlankana. Re tlo etsa jwang? Haleluya. Ba re tshwanetse re mo tshireletse Ntate Motaung. Moruti wa ka. E ba temana ya borobong e re e ka re ha e ka ba lerako, re tla rwesa Khobošiane. E ka re ha e ka ba lerako, re tla mo rwesa Khobošiane ya Silivera. Yo. Ntate Motaung ho bolela hore ba re kapa temana e re ha ka
dumela ho ipoloka. Yes. Ngwaneno ha ka dumela ho hana ka ena. Ha. Ha ka dumela ho kwala etsahalang. Ha. Askana le moshanyana kapa mohlankana kapa monna. Ke kopatia dimele ntse ya lekang ho nka monyetla. Ko ngwaneno ha ka kwala a hana ka ena. Re tlo mo rwesa khoboshi, re tloka re mo rwesa mokhaka. Oh yeah. Ha. Ha e ka ba lerako. Ba lerako lo re tla re rwesa khoboshi yane ya lona. Hallelujah. Ntate mo tlo hloka bana hape. Ba ka ba itlhompha. Bana ba ka ba itlhompha re nna ke lerako le ha ba ka ba mo nonosa ditšhelete a re nna ke lerako le ha benyane peer pressure le teng a re nna ke lerako. Ke lerako. Ke na ya ka mona nna ke lerako. Ha ona ntho e ntle ya ngwanana eo e leng lerako. Fela ntho ena moruti Maine e hloka malapa a tsitse ntate Maine. Malapa o re Miles Monroe ha bua ditaba tsa hae. Ore ho hleke mane ka malapeng. Ore ho hleke mane ka malapeng. Ore motheo. Fedile motheo. Ntate Motaung malapa tshwanetse a phethahale. Hallelujah. Empa dumellana le nna hore boholo ba malapa ntate Motaung ditabatabelo tsa bona ke hore bana ba bona ba phele hantle. Mme ke a tseba hore Dr. Miles Monroe o buile hore malapa tshwanetse a phethahale. Empa ke statement se batsi haholo. Se re tshwanetseng re se lokodise ka phethahalo ha hona ntate Motaung boholo mohlomong ka hara ba le 10 malapa 10 malapa robedi mohlomong ba tla bona bana ba bona ba tsetse pele. A kore ko fe pinena Maine e tshware hanyane. Ntate Maine ka re tau ena ya Juda re lahlile re le banna. Ntate Motaung E ka re hole le yona tau ena ya leloko la Juda. Ntate Motaung re tla etsa jwang ka kgaitsedi ya rona e nyenyane? Re tlo etsa jwang? Re tlo etsa jwang? Maine a khona nna. Ntate Motaung re hloka banna ba ka bang le mano. Yes. Re hloka masole ntate Motaung a ka ipopa ngatana e le nngwe. A tla hore taba ena e tshwanetse e loke. Ntate Motaung a re kgutlele hanyane ditabeng tsa Miles Monroe. Hobane malapa tshwanetse a dule hantle. Malapa tshwanetse a tsitse. Mme lehlakore le leng ke hore ntate Motaung setjhaba se tswalwa ke malapa. Hallelujah. Mme ha re ka ra kwehlisa re etsa meloko e kwehlileng hoba ntate Motaung thebesela hodima eng. Hallelujah. Bana ba rona ba tshwanetse ba fumane tsela ho rona. Ke kopa ke mpe ntate Motaung ke phatlalatsa hore a ke re kgutlele morao mo ngwana e ne le ana hodiswa ke setjhaba. Hallelujah. Bothata ba rona hore ha o khanemela ngwana moahisane ha o mo rate. Ha o khanemela ngwana moahisane wa o hloya. Ha o thiba ngwana ena o le mosuwe sekolong o batla hore a feile. Ntate Motaung a ke tsebela hore setjhaba se jwang tshwanetse khanemelo. Mosadi ya mo le mo a khanemele ngwana ka tsela e nepahetseng. Jale ntate Motaung o kenya diprofobe ya kgaolo ke 20 ana le metso e mmedi temana ya borobong re motho ya fanang o tla fonolofatsa a re se la tima bana ba rona khalele a re ba fe yona. Hallelujah. Re tle bona bana ba rona ha ba fonolofala a re ba fe yona ntate Motaung re ska ba ra tima yona ke kopa re ba fe le rona re tle re tseba ho hlonolofala modimo a re behe nako e telele hore re tsebe ho phedisa bana ba rona hantle. Ntate Motaung Moruti wa tse ding tsa dintho tse ba ka maemo a re leng ho ona. Hallelujah. Ke tlo bua ka dintho tse tharo ba ke a tloha lenaneong lena ke ho nka monyetla ba fokolang bana ha ba bona ba le tjena dipalopalo tsa baimana ba bona ha bona di ntse di ya hodimo. Hona le batho ba nka monyetla ka ba fokolang.
Jwale moruti Maine taba ya ka ke ena. Taba ya ka ke ena Mofokeng wa ka, ngwana chief ngwana nkgono wa ka. Taba ya ka ke ena. Ya etsang jwalo o tswa lelapeng le jwang. Ya etsang jwalo yena o tswa le hobaneng a etsa jwalo. Hobaneng ho lokela hore motho a etse jwalo. Ntate Motaung. Maine Mofokeng wa ka e ke mo ratang ka pelo ya ka kaofela. Ntate Motaung. O fumana moruti ho thwe ke ena o re o ile o rapella ngwana o lo etsa ke moruti a ya seropeng a ya painting ikomo Maine ke moruti a lo tshwara painti Maine ke a o botsa moruti. Ntate Motaung. Ke kopa hore ke pote ka nkena o pote ka nkana re kopane ka morantlo. Pota re pote re kopane ka morantlo re kopane hodima sketcheche. Ntate Motaung hona le nku e ke batlang re ke re bue le yona. Khona ntate o bane ka sakeng ka morantlo hona le konyana e ditlang madi. Hai Jwale ha re botsang nku ena hore na ho etsahetse nku ena e re ke bone nku e nngwe e thohile ka bona mpeng ho yona hore e na le boya bo botle bo bosweu. Ya ha ikena ra dumela hore ke a mang a makonyana a ke phokojwe. Ya re nako e fetohang ka bona mmala hore ke phokojwe. Ntate Motaung ke lekile ho pota hole empa mo ke yang teng ke bona re le rona re na le diphokojwe bophelo bo re phelang ho bona. Aba moruti a etsa diketso tse jwalo. Ntate Motaung re bona mehlolo ya o santsane le dinyane. Ke kopa nkutlwe na ke rena ntate Motaung santsane le dinyane re bone mahlabisa dihlonga. Ntate Motaung lefatshe la habo rona hona le batho ba kenelletse ba etsang dintho tse sehloko. Ho tla ha jwang o tsudise bo ausi le bo mme diaparo tsa ka hare kerekeng. a kontso ke yona ntho ntate e tswa ka ntho ebe o tla ba otla nthonkwana ditonong ka letso la hao he bathong ke qala ho bona di-holy hand tse yang ditonong nna ntate moruti ke qala ho bona di-holy hand tse jwalo amene motho batho ba tsohile lentsweng le boholo ba bona ha re ka ba ya phenya o fumana hore le ditokomane ha diyo ntho ba batlang ho etsa fela ke ho nka monyetla ka batho ba fokolang. Ntate Motaung re bone dihlooho di etsahala dikerekeng tsena tse ding ka ntle Afrika. Moruti a re jwale ha o ntsha senyama ke tsebe na o seballa kae kapa o se bone kae kapa ke eng senyama. Ntate ha romanse bo o sibana le bo mme ka kerekeng o ba etsa sona o ya romansa yena re o ibitsa holy kiss ke holy Ntate Motaung a re ke holy kiss jwale wa bona bile a sekama etsa jwang a jwalo ba ntsha senyama jwale ke ha ba ntsha senyama se kena ho yena na kore ke yona potso ntate ke yona ntho ke batlang ho etsa na moruti moruti ya etsang holy kiss ka kerekeng a re o ntsha senyama a suna motho wa mme a matisa leleme la noa molomong wa mme e re ke botsa o tswa lelapeng le jwang goba ntho e kgolo mona moruti ke lelapa ha wena no ba moruti chief ha ka re o ntsha leleme na chief itse wena ntsha leleme le matheka ntle lefu Ntate Motaung na chief o tsholo jwalo na chief itse Ntate Motaung chief ha tsholo itse ha ke sheba pitso kapa maswaka ba pitso ngare jwale ha re khumameng re rapele ya utlwa he a re khumameng re rapele re lebohe modimo hape re kopa re modimo a o tataise jwale Ntate Motaung baba re tlotla ho bona mme re tla etsa lenaneo le special ha ya fella bona hona dintho tse di bohloko tseo ba di etsang jwale ba hona le mong yena o specialize fela kereke ha e bitswa honey and breast jwale ke yona ntho ke tshong ha moruti ke re nna ke lelapeng nna ke lelapeng man ke ha chief hona jwale nna chief ha bona moshemane motle enwa lefu maine ha lefu maine a re jwale ke amoela Jesu Kriste a re ke phiella ho ba haufi le yena yes
na chifi le mo a robetseng teng o ile a etsa eng o ile a re tlo re rapela nna ntho ya ka wena ntate Maine ke yena ntate Motau ha o e phamisa ke shebile nako mo e leng teng nna ke ro kene ke phamisa fela dintho di ne di le hantle ke re kena go na le lenyelo ile le tseba o bina le le etelletse sehlopha sa dibini pele allow praise and worship. Oh yes. Le bitso la hae la lenyelo ile le areka nyeloi le bitso la hae ke Lucifer ntate Motau ile ha bina khanya ile ba le hodimo ene ba khanya e kholo e pasika le baka la hae ka le baka la thabo le ho modimo mme ntate Motau ho phola manyelo ke di bupua Hallelujah. hanka Lucifer o ya ba le boikgomo so ka hare ho yena ya ha ba le boikgomo so anka 1/3 ya manyelo ai konkolla Oh, but manyelo yake arapele yena se modimo ake atumise yena se modimo ya ba no ho lokolla Mikaele wa ai lolwana le Lucifer yo ka jeno a bitswang Satane potso ke o tswale la peng le jwa o tswale ha eng le jwa ntate Motau wa khona hala gore ngwana tswele ha eng le nepagetseng empa ka lebaka la ho ipona ka lebaka la boikgomoso ka lebaka ntate Motau la gore ngwana ena pelo ya hae ha se pelo e phethahetseng re bona ngwana a tswa tseleng ho na le bana ba bangata ba sebedisang dithethefatsi malapeng a bona ha di sebediswe ho na le bana ba nwang jwala mmaileng tatae ha ba le jwala mme ntate Motau re tshwanetse re opele malapa a jwalo matsogo mme moo bana ba leng teng ba tswileng tseleng le bona le ba rapele ntate Motau re tlo etsa lenaneo le leng ke kopa hona jwale ke be ke nne ke kope le mookamedi wa mananeo re ntate Motau re tshwanetse ke re bane le lenaneo ho na ntho tse di buileng mona tse re tshwanetse re di ise bosiu ke batla re ke re tlo hlaola ka kerekeng Hallelujah. ho na le leholanyana empa re tla bona malapa ebe malapa a tsitsitseng ntate Motau ha o bona moradi wa ka le mora o bona mokgwenyana le ditlolo tsa ka le ntate Motau e sita le moradi e leng makoti o tshwanetse wena o eme jwalo ka ntate wa bona ha Yesu e tjena bana baka ha se tsela yo moruti a le rutileng ka yona mme ha tshwanela re nke menyetla somo wa matisha ska banka monyetla ya re ramela ha kentse dangari a ntse skuta ya ba social dintho tse dintate re a rapela ka ditso la morena Jesu a go thusa malapa thusa go mme le bontate thusa rona bontate haholo le ba hlankana hore re be hantle le bana ha ba thuse modimo wa ka bana ba bohobe bo butsiwa tse santsa bo lehlama Ai. rapela hona jwale re tataise Ai. ka ditso la morena Jesu Kriste amen. Momamedi ntate moruti Maine o re ha bua ha etela mosebetsi yona mofokeng e motle o re nako nngwe ho otla pelo motswadi hanwe empa ngwana wana lelapa lena le sebedisi dithethefatsi ho hang empa o fumane ngwana a kene dithethefatsi ke a dumela ntate Maine ho a etsahala mosebetsi wa ka le wena moruti Maine o modimo a re fa ngona ka jeno assignment Ntate Motau gore re bue le batsamaisi gore nako nngwe ha re qeta ho etsa Makgulong jwalo ka re qeta Ntate Motau re be le lenaneo le special la Makgulong bosiu Ntate Motau e be lenaneo le tlang hangwe mohlomong ka beke tse pedi Ntate Motau re tsebe ho tla bua jwale se re o tlolohile jwale ya ke kopo ya hao ye salo e kopa ka dilemo le dilemo Ntate Motau ke ema le wena mohlomong tsatsi le leng kopo Ntate ena Motau hona le ya tla re Motaung a lekelengkeng bosiu bo itseng Makgulong A Matala part 2 Ntate Motau ke o leboa mofokeng wa ka e motle ke leboa batswadi kaofela ba emeng ka maoto ho kgalema lo bopa Ntate Motau. ba
re a leboa le moruti Maine tshwarang jwalo le ho thata hona jwale re bona ntho tse utlwisang bohloko re bona ntho tse swabisang mo ngwana e ka reng ha bona Maine a feta ka koloi ya entle a mo hlasela batla o monkela koloi eo re a le leboa batswadi ba ntseng ba khalema modimo ke a leboa Maine Amen.